Bitki günnär internettä insanın dikkatlıını çekti gençlerin portretleri gagauz evelki giimnerinnän. Süretlär o kadar gözäl, ani doyamêêrsın onnardan, onnarı siiretmää hem dä gözlerini alamêêrsın. İkisi onnardan şindi studiyamızda. Yuliya Tatar hem dä Pötr Arnaut, hem dä belli ki bizim paalı üüredicilerimiz gagauz dilindä, literaturasında, Matröna Nikolaevna Bargan hem dä Agafya Vasilyevna Gaydarcı. Sabaanız hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Selämnärlän geldiniz Kongaz küüyündän. Ölä. Bizim musaafirlerimiz hepsi doorudan baalı üüretmäk proţesinnän hem üürenmesinnän Todur Zanet adına liţeyindän Kongaz küüyündän. Siz hepsiniz toplam bir komandayı kurdunuz. Belli ki taa o komanda büüyecek bölä bir toplumda. Evelki gagauz giimneri gösterimini kurdunuz. Bu görümneri, ani gördük gençlerin üzündä gagauz evelki giimnerinnän, çok siiredildilär. Bän dä ne kadar gördüm, bän dä birkaç kerä aktardım, çünkü gözäl gagauzkacıklar, gözäl gagauz çocukları, hem dä te bu giimnär, angıları büünkü gündä eksponat sayılêrlar, insannarın bekim neredäsä sandıklarında korunêrlar, ama az bişey çıkarmışsınız onnarı üzä. Bunun için saa olasınız söleerim. Gösterim. Te bu gösterim, o neyä hazırlandı? Ne istediniz göstermää? Adı nesoy var? Bu gösterimdän biz isteeriz şindiki vakıtta getirtmää aklımıza, nesoy ileri giinärmişti bizim gagauzlar, da bu unudulmasın. Neçin zerä oldu bir, nicä demää, bir evolüţiya giimnerdä. Hem bir yaraştırmak yapmaa, nesoy giinärmişlär ileri, hem nesoy giinerlär şindi. Yuliya, sizdä giim bu bir erä çıkmaa deyni giimdi eveldän, osa da evdän bu takım karılar, kızlar taşıyardılar? Büün bän giimliyim bu takım rubaları, nesoy giyärmişlär 19-cu asirin bitkisindä, 20-ci asirin çeketmesindä. Gagauzkalar. Da. Gagauz karılar da, kızlar da giyärmişlär bu rubaları. Bän giydim süreti zengin, angısını giyärmişlär zengin karılar hem kızçaazlar. Bu giimnär bendä 19-cu asirin bitkisindä, 20-ci asirin çeketmesindä. Bän giimliyim kofta fısta. Bu rubalar giinärmiş yortuda. Benim sırtımda asılı liftlär. Ne kadar taa çok lift asılıymış, o kadar taa büük tä aylenin zenginniymiş. Benim başımda dartırlı şalinka. Çünkü, elbetki, hiçbir dä gelin hem hiçbir dä karı gezmämiş evdä hem aul içindä dä şalinkasız. Ya da çembersiz, dartısız. Da. Dooru, gözäl annattınız. Şindi çıkêr, siz bir zengin ayledänsiniz. Da, benim sırtımda rubalar, angısını giyärdilär zengin ayledän. Saa olasınız. Bu rubaları giydiynän acaba nelär duyêrsınız içinizdä? Geçirilenersiniz o 19-cu asirin sonuna? Bu rubaları giyärkän biz sansın geçeriz o vakıtlara, nesoy gezärmişti bizim mamularımız, malilerimiz, nesoy gezärmişti bizim dedelerimiz. Da Uuraştırdıynan şindi, bir uura koyduynan şindiki gündä nesoy insan bizdä giiner, gagauzlar nicä giinerlär, hem dä evelki rubalar. Angı rubayı taa seçeceniz üreenizä görä? Üreemizä görä, şindiki vakıtta rubalar. Siz şindiki vakıtta. Bu rubayı giydiynän acaba nesoy karı, kız lääzım kendisini duysun? Diil pek uygun mu, diil pek yakışıklı mı, lääzım dik mi kendini tutmaa, nicä? İleriki vakıtlarda karılar utanacakmıştılar, onuştan oturarmıştılar da dik hem... Hem hodulluklan. Te bän sizä şindi bakêrım, bän ondan da sordum. Arkanızı uz tutêrsınız, başınız yukarda. Bunun için bölä giimneri giydiynän lääzım ona görä dä kendini götürmää hem dä tutmaa, ölä? Da, dooru. Yanınızda oturêr gözäl bir gagauz çocuu, bu bizdä Pötr. Pötr, o kadar gözäl giiminiz, açan girdiniz studiyaya, kendim şaşırdım. Bu nesoy o kadar giim, nedän o yapılı? Bendä giimli rubalar 18-ci, 19-cu asirin bitkisindä, 20 asirin çeketmesindä. Te bu anteri hem donnar haba plattan yapılı. Bluza 50-ci yıllardan. Hem kuşak. Kuşak evdä dokuma. kuşak giyärmiş uşaklar da, adamnar da, ani korumaa kendinizi, ileriki vakıtlarda taa küçüktän koşarmışlar uşakları da işä dä, ani korumaa kendini. Emennär dä evdän dikärdilär. Dikilmä, evdän dikilmä, çobatar. Hem te bu kalpak, kırma kalpak. Kırma sölener. Da. Hep te koyun derisindän. Bakın, şindi hepsi giyimlerin sabadan yapılı, o demäk ki, yapaadan. Da. Plat ta yapılı, kalpak ta, ayakkabılar da, insan taa çok evdä nesoy hayvannar kullanarmış da, onnardan, o mallardan da kendilerini giydirärmişlär. Dooru. Siz nicä duyêrsınız kendinizi? Bölä baktın, geniş omuzluysunuz, bir oglan, gagauz çocuu. Nicä? Arkanızı doorudêrsınız mı omuzlarınızı, sıra geler mi dik mi kendini tutmaa, bilmeerim, nicä siz söleyin. Taa başkaca mı? Taa başkaca, nicä rubalar aar. Zamandaş rubaları çıkardıynan, bu giyimneri giydiynän, kär olsun o göstermää deyni, ani çıkmışsınız portredä, kär şindiki gündä dä sıra geler mi, biraz kendinizi taa girgincä duyasınız? Gagauz evelki çocuklara zor mu gelärmişti bölä rubaları giymää? Bana geler, sınaşıktılar. Normal. Siz? Bana birazcık aar geler. Aar da fasılda geler. Geçmiş o vakıtlar, kalmışlar geridän, büün belli ki sizä birazcık taa ilin. Bilersiniz mi, bu süretlerä te bakıncasına, o kadar da gözäl uşaklarımızın üzleri dä, konuşması da, lafetmesi dä, bu giyimnär dä sansın enidän dirilerlär. Bu rubalar neredän gelmä? Neredän aldınız? Çünkü onnar büün, sölämeycäm, ani eksponat da, muzeylerdä bölä rubaları da bulmayacınız. Onnar belli, ani tutmalı islää, görümnü dä. Söleyim bän. Biz şkolada çoktan işleeriz deyni. Herbir, çok meropriyatiyalar yapılêr. Bizä lääzım olêr, sıra geler rubalara giydirmää uşaklara. O için herbir vakıt biz sıra geldi küüdän alalım ruba, uşakları giydirmää deyni. Yavaş biz başladık toplamaa o rubaları. İnsannardan alêrız, vereriz geeri, alêrız, vereriz geeri. Başladık istemää kalsın bizdä rubalar. Bölä topladık küüdän ruba. Şindi bitki vakıtlar biz başladık annamaa te bu rubaların paalılıını, çünkü azaldı küüdä. O için başladık taa korumaa, hem dä düşündük, ani kendimiz dä kimi işleri yapalım, ne bizä etmeer. Küü içindä bulduk plat, te bu Petyanın sırtında anteri, biz plat bulduk, dokuma platı, diktirdik bu anteriyi terzilerdä. Bu fısta da Yuliyanın sırtında, o da diktirilmä. Şindi diktik. Bu fıtayı da şindi diktik kendimiz. Ama baktık kiyatlara görä, biz baktık, nesoy ileri dikilärmiş ruba, da o fasonnarı savaştık korutmaa, kaybetmemää, benzesin ilerkiyä. Bölä dä şindi hem küüdän toplêêrız, hem kendimiz dikeriz, ne dä var, savaşêrız korutmaa. Çok mu topladınız? Var islää, biz sţenaya te bu yortu için, karıları kutlamaa deyni, üüredicileri kutlamaa deyni programayı hazırladık. 29 komplekt bizdä oldu. Bir-iki komplekt genä hazırlandı, onnara da giydirmedik kimsey, ama 30 komplekt topladık, ama birazı bizim diil, biz kultura evindän aldık. İstedik, orada da Matröna Konstantinovna toplêêr. Birazını ondan aldık, birazı bizim. Topladık hepsini bölä. Ama eterli rubamız var. Oyalatmayacam ziyada, bu gösterimi isteerim, bizim dä siiredicilerimiz siiretsinnär. Alem, Agafya Vasilyevna da yapacek bir kommentariy. Bu portretleri siirederiz. Todur Zanet adına liţeyin üürenicileri te bölä gözäl süretlerdä. Buyurun. Bu sizin üürenicileriniz mi? Bizim liţeyin üürenicileri, onnar giyinni evelki fistannarlan. Burada gösterili bir kızçaaz pluş fistannan giyinni, o evelki bir fistan, şalinkalarlan. Bu kızçaazı, küçük uşaa giydirdik ki, nicä evelär örmä koftaylan. Örmä, yapaa işlärlän savaştık giydirmää. Burada Burada yok ruba. Yok. Burada gösterdik kırcı. adamnarın giyimi, angıları güdärmişlär koyun yaamurluk evelki rubalar, sora bir çocuun sırtında pamuktan yapılı rubalar. Bu portreti pek beendim. Burada iki asir var. Gösterelim. Bu gelin, pek gözäl bir süret oldu. Onun duanı bulduk ikona içindä. Çıkardık, düzdük gelin. Teli dä hep bir tarafında teli o vakıtlardan. Bu kızlar hep gagauzkacıklar. Savaştık o süretleri düzärkän uydurmaa hem giyimi, hem ayakkabı, başlarına da, herbir elementi savaştık yaklaştırmaa biri-birinä. Basmacıını da, takımnarı önünä, hepsicini giydirdik. Diil sade üürenicileri, ama giyindi üüredicilär dä. Bir fotoda bizim bir üüredicimiz gösterili. Biyaz şalinkalar, o yortu giyimneri, bir kişinin, ani kulaa fistannan, fistan o stenozluk. O vakıtlardan. Bölä açık renkleri kullanarmışlar, ölä mi? Biyaz giymäzmişlär, ama kulaa giyimnär. Kulaa, karagöz dä gelinnerdä varmış fistannar. Diil sade, hem dä türlü-türlü gözäl şıralı benizlär. Bu uşaklar gözäl. Bu gelin taa 70-inci, 80-inci yıllardan, onun duaa da, fistanı da hep o vakıtlardan bir karının işleri. Bulduk telleri dä o vakıtlardan, ani olsun, yaklaşsın hepsicii. Burada gösterili hergünkü alli uşaan giyimi. Körpä kişi, deridän keptar, mutlaka giyärmişlär. Çemberciklän hepsi uşakları dartarmışlar çemberlärlän. Burada da yapaa kofta sansın onda. Da, da, yapaa örmä kofta. Yapaa örmä koftaylan, genä futaylan çember. Burada juket gösterili, deridän juket. Genä kırma kalpak. Hem biri dä deri, porosina donu. Çocukta bulduk porosina donu. Bu üürediciyka, hem dä o soy giyinärmiş, ki bu portrettä pek islää görüner duvak. Duvak, te burada pek islää görüner duvak. O bir evelki hem dä belli, ani zengin gelinin duvaamış, zerä incä iş. Pek incä hem taşçaazlarlan pek gözäl iş. Boncuklarlan. Düzülü taşçaazlarlan. Büük bir iş yapmışsınız. Bu rubaları, burada çok ruba, bunnar hepsi sizin liţeydän, kolekţiyadan? Te sölediimiz gibi, birazını kultura evindän aldık, da küüdän topladık. Ama ne topladık küüdän, şans ot geeri vermeeriz. Yalvarêrız, braksınnar bizdä. Kalêrlar sizdä. Da. Var umudum, ani koruyacınız onnarı hem yaşadacınız. Da. Çünkü onnarı kullanêrsınız kendi işinizdä. Gördük, ani evelki gagauz giyimnerindä şıralı renklär kullanılarmışlar. Ama taa çok neçinsä koyu renklär. Koyu renklär, bilerim, ani göstererlär nezamansa kahırsını insanın, ölä mi, bekim, pek diil ii durumunu, bekim pek diil zenginniini dä, ama açan şıralı giyärmişlär hem dä taa renkli, taa biyaz kulaa rubaları, onnar taa çok gençlär giyärmişlär. Nicä gördük, kızçaazlar dartılı biyaz şalinkalarlan, onnar taa körpä, taa genç. Nedän kuruluydu karı rubası? Çıkma ruba deyecez. Donaklı ruba. İnsannar hepsicii evlerindä dokuyarmışlar, becerärmişlär dokumaa, dokuyarmışlar yapıydan da, pamuktan da becerärmişlär ölä işlemää incä, ani yakışsın rubaya o. Onuştan taa çoyu yapıydanmışlar rubalar. Dokuyarmışlar, bezbelli, neetlän, ne isteerlär dokumaa, ne yapmaa o plattan isteerlär. Onuştan ona görä dä işlärmişlär iplii, incä, taa kalın. Taa kalın rubalara deyni onnar varmış tokmakçılar, angılarını platı verärmişlär o adamnara, onnar düüyärmişlär. Genä lääzımmış sölemää, neyä deyni, da tokmakçı bilärmiş, ne kadar onu düümää, ani olsun taa kalın, taa incä. Bölä rubaları. Bu ne baalı gösterimnärlän, ne baalı rubalarlan? Taa kimi fotoları biz sizinnän mutlaka siiredecez. Bu fikir neredän duudu, te bu portretleri çıkarmaa? Çünkü portret, o bir kıpım, ama angısı çok vakıt yaşêêr. Ölä mi, deyecez, bu sürettä şindi Yuliya hem dä Pötr, onnar şindi studiyamızda, programa da geçecek, gidecek, kalacek neredäsä arhivdä, ama portretlerin sansın taa uzun bir ömürü var. Nedän düşündünüz yapmaa bölä bir fotosesiya da göstermää, ne kadar gözäldi gagauz giimneri? Söleyim bän baştan, bizim fikirimiz, sölediimiz gibi, rubamız toplandı deyni, biz istedik, olsun prezentaţiyamız, ilerki rubaları çıkaralım patedä, annadalım, nesoy rubanın adı, nesoy giinilärmiş, nezaman giinilärmiş, angı vakıtta, prezentaţiya gibi kurmaa. O için biz istedik çıkarmaa, ilkindän sţenada istedik göstermää da annatmaa bir iş olsun deyni. Sora gördük, ani bu işi etiştirämeeriz biz yapmaa. Dedik, başlayalım bir üüredicilerä bu bir yortu. Da giidirmişkana hazır uşakları, bu kadar iş yapmışkana, teklif ettik profesional bir portretçiyi, Zinaida İvanovnayı, saa olsun, Kovalöva. O havezlän geldi, çünkü o da beener halk rubalarınnan insannarı çıkarmaa. Da onun işini gördük biz Feysbukta. O çıkardı bölä gözäl, dizdi uşakları o. Biz giidirdik uşakları, yollandırdık ona. Artık orada studiyada o işledi. Sţenada artık uşaklar gezdilär, orada gördük rubalarını sţenada, bizim işimiz. Ama Feysbukta dizili o iş Zinaida İvanovnanın, Kovalöva. O da bir büük iş, portretçi dä yapsın kendi işini. O işini gözäl, becerikli pek yaptı, da. Birkaç kerä sölediniz, bu oluşa, ani sţenada gösterdiniz bu gösterimi, genä biz dönecez da siiredecez. Hepsi çeketti muzeyin kuruluşundan liţeydä. Dooru mu? Da. Büünkü gündä dä çalışêr. Muzey taa genç, ne kadar lääzımnıydı sizä liţeyä deyni muzey? Muzey için laf bizdä şkolada gider, ne kadar tutêrım kendimi, ne kadar bän geldim şkolaya, hep laf gider açmaa muzey. Taa nezamansa bizdä vardı bir istorik, Raisa Viktorovna, insan yaşêêr, ama işlämeer çoktan şkolada. O hep toplardı eksponat uşaklardan, bilerim ani. Sora kaldı ondan, onun elindän istoriklär topladılar materialları. Vardı onnarın kabinetindä bir bölümcük, onnar orada topladılar. Ama, nicä söleyim, ne alınêr, ne veriler kimäsä, ne korundu, ne korunmadı, zor oldu bizä. Şindi açan açıldı muzey, biz başladık taa aktiv, taa hem toplêêrız, hem tertipleriz o işleri. Hepsicii yazılı sırada, kimä ne vereriz, kimdän ne alêrız. Biz yazêrız da hepsini muzeydä. Muzeyimiz dä bizim 2 yıl oldu. Şindi mayda olacek 2 yıl, nicä işleer. Ama ne bizä geler, biz hepsini yazêrız defterä. Kim verdi, kimdän aldık, nesoy iş o, neyä kullanılêr, hepsicii bizdä yazıda, sayıda. Bir dä bakalım geçirilelim Todur Zanet adına liţeyin muzeyinä da hep bir kommentariy yapasınız, acaba nelär topladınız hem ne büün orada koruyêrsınız. Bu istoriya materialları. Da, bu köşedä biz göreriz, da, stendta istoriya, Kongazın istoriyası hem aşaada tertiplär gagauzlar, nesoy kullanarmışlar, nesoy tertiplär. Aşıyı da te, ani hayvancılık edärmişlär, ustalık işleri var orada, çölmeklär dä görersiniz. Odanın bir paycıını göreriz, da, krovat. Üklük görüner burada, kilimimiz var, te üklük. Kilimimizdä dizili peşkirlär, nicä ileri geçärmiş patretlär, ileriki patretlär koyarmışlar kilimlerin uuruna. Bu köşedä düzen. Pala dokuma deyni. Pala dokuma düzeni. Kilimlär erdä. Başladı, saa ol, üüredicilär getirdilär bizä, başladılar kilim. Var kendi soframız, iki soframız muzeydä. Eksponatları toplêêr bütün küü. Demeyecez, ani biz iki-üç kişi, bütün küüdän toplêêrız, hem üüredicilär dä, üürenicilär dä hepsi getirer. Bu köşedä pat, patımız hem neţurka te orada. Te bu ayna pek çoktankı tavanda bulmuş. Praskovya Dmitrievna getirdi aynasını tavanda. Onnarı hepsini temizleersiniz, getirersiniz esaba da erleştirersiniz muzeyä. Belli bir şey. Bakêrım, ta var boşlu erlär, ta kim ne öncä yıllarda doldurulaceklar. Burada o boş er ekran. Onu görerim, ama benim demäm, oda pek büük, var taa nereyi eksponat getirmää, var taa nereyi erleştirmää. Bizim masamızda var o kadar gözäl peşkirlär, onnarı da isteerim annadasınız, çünkü onnarı da muzeydän getirdiniz. Da. Buyurun. Bizim zenginniimiz, Agafya Vasilevna. Peşkirlär, üç türlü peşkir biz getirdik. Biri keten, angısı o? Bu mu? Benim tarafımda. Bu tarafta o keten. Altında te burada görüner keneverdän peşkir, pek incä iş. Pek şaşêrız, nesoy becermiş o karılar örmää onnar gergeflärlän, tantellärlän, pek incä, pek gözäl işlär. Keten, kenever, afedersiniz, söleersiniz, onnar çoyu bekim dä annamayaceklar, çünkü eski laflarda. Çevirdin rus dilinä. Keten, lön. Lön, kenever, konoplä. Te bu işlerdä insan bizim yaparmıştı. Hem üstündä dä o kadar da gözäl bir peşkir. Hem üstündä o bürüncük peşkir. Var nicä alıp göstermää. O pek paalı peşkir, bürüncük o en paalı peşkirlerdän. Bürüncük ne demäk? Şolk. Şolk. Bürüncük insan kendisi bakarmış böcek, yaparmış iplii, sora da dokuyarmış. Te bu peşkirlär, onnar hepsi natural malından yapılı. Da, da. Büünkü gündä moda sölemää ekomaterial. Da. Var umudum, ani o insannar, kim getirdilär da baaşladılar sizä, onnarın da biraz cannarı acıdı, çünkü onnar büünkü gündä yok, hem dä onnar ne yapılmıştı o zaman, onnar paasız işlär büünkü gündä. Bu peşkirin birinin canı acımadı, zerä benim mamumun malisinin bän getirdim bütün üreklän, o için ya, evdä sandıkta durardı. Da kimsä görmäzdi onu. Şindi buraya getirdim, kim dä girer muzeyä, bän hep üünerim. Gözleri kalêr. Bän hep üünerim, nesoy bakın, guguşçuklar burada maavi dä gözçizleri yapmış. Hem pek incä bir iş. Dokuması pek gözäl. Örmesi dä aşırı var. Dokuması, örmesi dä burada pek, her sıra mayıl olêrım. Te ne kadar da kimä dä göstereyim, kendim her sıra mayıl olêrım. Nesoy işlemiş o insannar, nesoy becerikliymiş bizim karılar. Bunnarı savaşêrız uşaklara hep göstermää, annatmaa, inandırmaa. Zerä laflan söleersin başka, ama açan senin elindä var neylän inandırmaa, başka, ozaman şaşêrlar. Hadi gidelim muzeyä, hep isteerlär muzeyä gitmää, neysä görmää. O için lääzımnı işlär. Muzey herzaman, beki muzey sölediynän kimisä aklısına geler, ani eski nesoysa işlär, meraklı mı, diil meraklı, eveldän beki formasını kaybetmiş. Ama herbir eksponadın var kendi istoriyası. Açan annadêrsın, ozaman dalêrsın o dünneyä, bir şey enilik açarkan, başka türlü, başka gözlärlän ona bakêrsın. Muzey angı uurda büünkü gündä kullanılêr sizinnän, üüredicilärlän, üürenicilärlän okulda? Musaafirlär gelerlär mi liţeyin yaşayannarından kaarä? Nelär orada yapêrsınız? Gelerlär. Kim dä şkolaya gelmeer musaafirimiz, herzaman muzeyi göstereriz. Üüreneriz, neyimiz var, neyimiz, ne isteeriz, annadêrız. Türlü meropriyatiyaları yapêrız, orada açık uroklar olêr. Diil sade gagauz dilindä urokları var, matematikaya girdilär, orada işledilär. Şindi te ingliz dilindän proekt yazêrlar, girdilär oraya. istoriklär girerlär. Var başka predmetlär dä, biz açıkız hepsinä. Sevineriz, ani hem annadık, ani lääzımmış muzey çoktan, zerä şindi biz her afta geçmeer, kimsä neysä isteer muzeyä girmää, ya işini yapmaa, ya bir predmet neysä isteer, bir eksponat isteer. Herzaman bu iş var. O için lääzımmış çoktan taa bu işi. Ama tölä yoktu bizdä şkolada, bulunmazdı hep kabinet, kalabalıktık biz, uşaklar kalabalıktı. Şindi siireldi uşaklar da, bulundu kabinet, Mariya Dmitrievna böldü bizä bir oda. Bir oda da, orada da dizdik, dizdik, toplêêrız eksponatları oraya. Sevinä, sevinä, o zaman kullanınız da yardımcı hem faydalı olsun. Liţeydä durmamayınca hep nesä geçirilener, nesä oluşlar. Sizin liţeyin sayfasında internettä maallem gün geçmeer, ani nesä erleştirmäzsiniz. Portret bu oluştan, portretlär başka oluştan, bir şeylär yapêrsınız liţeydä, yortu geçirersiniz. Bu şän bölä ritmaya girdi mi üüredicilär uşaklarlan birliktä bu çalışmaya? Angı temalara oluşlar geçirersiniz? Nelär yapêrsınız liţeydä? Uşaklar beki bu. Beki buyurun, annadın siz. 11-inci klastaysınız. Hep bir şeylär gördünüz, birär-birär katıldınız. Liţeydä bizim pek şen geçer. Neçin zerä bizim üüredicilär her kerä savaşêrlar yapmaa bizä nesä interes programmalar. Gagauz meropriyatiyaları da yardım eder bizä bizim danışmaa bizim dedelerimizin yaşamamızlan. Var taa çok fotolar bizdä, isteerim onnara da şindi kommentariy yapasınız. Foto şindi siiredecez oluştan, angılar için lafettik taa. Te bölä hazırlanêrsınız. Da, da, da. Biz gittiydik Kaula. Uşaklar oyun oynadıydılar burada. Bu portret Kasım yortusunu geçirdii zaman, te bu komandaylan biz yaptık bu yortuyu, gösterdik. Bu biz yaptıydık ihtärların gününä, genä modayı gösterdiydik. Burada te ikona da, peşkirlär dä elimizdä var. Gelin güvää te hep o meropriyatiyadan. Küüyün bir yortusuydu, ihtärların günü. Uşaklar da, biz dä giindiydik. Burada uşaklar te millet rubalarınnan aşık oynêêrlar. Aşık bizdä geçer, benim masamın üstündä durêr aşıklar, uşaklar gelip oynêêrlar. Büüklär dä, küçüklär dä. Dersinizdä mi? Aralıkta oynêêrlar. Aralıkta. Girdiynän aralık var, oynêêrlar uşaklar. Bu te hep Kauldan. Kauldan genä uşakları bir ay biz sade rubaları topladıydık. Oynamayı onnar hızlı kaptılar. Bu da bizim musaafirimiz te Türkiyedän vardı. Muzeydä. Kablettik muzeydä onu da, bu portreti o gündä. Bu biz koyduyduk spektakl kaldırılmak için, te bu spektakldän portretlär. Uşaklar te burada ipçizlärlän oynêêrlar, gösterili. Burada te nicä gelmiştilär, anayı, bobayı aradılar, uşaklar te aalêêrlar patta. Bu te spektaklin kim oyuncuları uşaklar. Bitkisi burada çıktılar kendilerini göstermää. Bu Kasımdan, ölä, Agafya Vasilevna, Kasımdan. Bu komandaylan Kasım yortusunu gösterdiydik. Yaptıydık videorolik. Ama herzaman te rubaları savaşêrız vakıda görä uydurmaa hem, nicä söleyim, incä-incä işleri savaşêrız göstermää, neçinsä biz oraya biraz derincä bekim gireriz, ama te bakın, kızın basması, te bölä te lääzımmış görünsün sade köşecii, bir daa sırıtsın te nicä Agafya Vasilevna. Tölä incä işlär. Üzükleri dä göreriz. Zamandaş da tölä birazcık sansın. Da, onnarı da isteeriz toplamaa, göstermää haliz nicäymiş o zaman. Te bu kaybetmemää zaman ruhunu, onu isteeriz göstermää. Emenlär dä diil satın almaa, emenlär yapmaa çobatarlan, evdä yapmaa, deridän. Onnarı da insan korutmuş büünkü günä kadar. Korutmuşlar da, te bizdä muzeydä var. Çoraplar da yapıdan, bekim bizim şindi görmeer siiredicilerimiz, ama çoraplar da yapadan. Çoraplar da yapadan. İkisindä dä, çocukta da, kızda da emenlär çobatar işi, ev işi. Ellän yapmaa, diil fabrikalarda. Göreyim, ani pek inceli yaklaşêrsınız, kär açan donadadınız Yuliyayı da, Petya kendisi giindi. Karılara herzaman neçin taa çok vakıt lääzım. O kadar inceli herbir işä yaklaştınız, deyecez, bluza lääzım olsun içindä, fıtı lääzım üstündä olsun. Nasıl boncukları, liftları dizmää, nasıl dartıyı dartmaa. Herbir işin mutlaka kendi kuralı var, hem dä bilerim, ani büük aaraştırmakları geçirersiniz, deyni ki bütün süreti kurmaa deyni, ölä mi, boya tarafından, renk tarafından uydurtmaa deyni, hem dä bütündän o üz deyni toplansın, hem dä görümnü olsun. Sölediniz birkaç kerä, son oluş, karıların gününä deyni martın 8-indä genä bir gösterim oldu. Şindi biz dä sizinnän ona genä daalêrız. Bu sizä artık yakın, ama biz dä siiredecez dä bakacez, acaba kim burayı katıldı taa, hem dä nesoy eniliklär görecez. Burada herkezi bitkisi. Ama savaştık, aldık 19-cu asirin bitkisindän te bu te. Çekeder 19-cu asirin bitkisindän rubalar taa 20-ci asirin bitkisinädän. Te bu 100 yılı biz kaptık. Te bu takım şindi Yulyada bizdä. Üüredicilär dä, üürenicilär dä, hepsi bir erdä toplam. Da, Marina Mihaylovna bizdä bu ingliz dilindä üüredici. O çukmannan plat, genä dokuma plattan dikilmä bu çukman. Bu giyimim şindi bu da Petyanın takımı, da Vasya da burada. Bu sölenildi steunozluk fistanı. Ama steunozluklarda sayı gelin giymezmiş düündä, giyärmişlär, sora taşıyarmışlar o fistanı. Bu da hep steunozluk fistanı. Uşaklar havezlän katıldılar. Biz ilkindän düşünärdik, isteyeceklär mi, istämeyeceklär mi giymää, ama açan söledim, ani giyinersiniz, ölä mi? Kayılız. Halis gelinä, gelin fistanı. Bän isteerim. Pek beendi uşaklar. Te biz, Petya şindi burada. Bu işlemä ruba. Bu da yaamurluklan Vasya. Sopası elindä, nicä çobana düşer. Hazırlanmaa çıkmaa deyni kıra. Da, bu da üüredici bizdä. Küçük uşakları üüreder İvanna Georgievna. Te o, bu keptar, haba keptar. Haba keptar. Onnar artık küüdä pek siirek. O işi onnarın üstünä titreriz. Kızlar burada bantalı, bakın, peliklär. Evdokiya Petrovna marokinalı keptarlan. Hem çemberlerin te baalamasını da savaştık göstermää, türlü-türlü nesoy baalamışlar. Te bu 90-ıncı yıllardan bu siriyskiy bizdä materiya, 90-ıncı yıllarda bu hepsindän taazä, te hepsindän yakın bizä bu model. Burada plüşkofta gösterili karıların. Keptarlar taa büün taşıyasılar, hem dä dartılar, çemberleri taa taşıyasılar. Bölä giyimnär, nicä plüş kofta, da, plüş kofta yok. Bunnar yok, da, deyecez. Te bu keptarlar yok, te. Şalinka büün genä taşınılmêêr. Beri taa şindi bu büünkü gündä taa giyerlär, ama haba, onnar, plüş koftalar, onnar geçmiştä kaldılar. Yok, yok onnar. Küçük kızçaazları da, gagauzkaları, onnarı da küçüklüktän taa başlarını hep bir dartarmışlar, onnarı da baalamışlar çember. Fıta da koyarmışlar. Gözäl bir iş burada da yapmışsınız. Neçin açan bölä işleri te görersin, duyêrsın, ani diil sade, deyecez, bizim bu insannar isteerlär geçmişi büünkü gündä yaşatmaa, ama gençlär dä katılarkan açan havezlän, onnar da giyärkän bu süretleri, var, isteerim inanmaa, ani yaşayacek gagauzluk hem dä yaşayacek bizim adetlerimiz dä. Allah versin. Biz dä bunu isteeriz. Büük zaamet yapêrsınız, halizdän isteerim sölemää, ani gagauz dilindä üüredicileri, çünkü bu giyimneri toplamaa, muzey yaratmaa, uşaklarda merak uyandırmaa geçmişimizä da onnarı büünkü gündä cannandırmaa, bu halizdän dä büük bir iş. Bundan kaarä, ani giyimneri toplêêrsınız, onnarı gösterersiniz, geçirersiniz, taa koyêrsınız spektakllerdä. Şindi burada da kimi erdä gördüydük, literaturadan, yanılmasaydım, romandan Uzun kervan sölediydiniz, Kaldırım, ölä mi, dooru mu? O diil romandan Uzun kervan. Diil mi romandan? O kaldırma temasıydı, ama spektakli yazdı kendisi Matröna. Deportaţiya, ölä mi? İnsanı etencä kaldırarmışlar küüdän. İnsanın kaldırılması. Spektakli yazdı Matröna Konstantinovna, kultura evin başı büünkü gündä. Onun te o yazısına görä, hem dä o bizä yardım etti da biz bilä işledik. Koyduk o spektakli. Pek gözäl işimiz oldu. O 2 yıl geeri oldu, o uşaklar şkoladan çıktılar artık. O uşaklar yok, ama spektakli kendisi pek gözäl oldu. Te bir-iki portret burada sade var. Spektakli dä koyêrsınız, bunnarı da yaşadêrsınız. Koyêrız da, genä rubalar orada da gösterildi. Hep rubalarımız da orada kullanıldı. Bundan kaarä taa gagauz halk oyunnarında yaşadêrsınız. Halk oyunnarını belli bir şey. Uşakları üüreder kimi? Uşakları, ilerki horuları biz bizim şkolanın izmetçilerinä danıştık. Birazını biz bilärdik, birazını çözämedik. Da bilä toplandık, topladık o izmetçileri, bilä toplandık, getirdik aklımıza horuları. Da oynadı uşaklar, biz gittiydik Kaula. Orada var bir folklor festivali. Olêr birkaç yıl. Biz dä bıldır seftä gittik oraya. Gösterdik gagauz horularını, gagauz oyunnarını. Pek gözäl oldu, uşaklar oynadılar. Şindi bu festivaldän bir payını bakacez. Da, oyun. Da, o oyun, o festivaldän, onnarın sţenasında. Siirederiz o zaman. Hepsindän evelki oyunnarını koyduyduk o zaman. Kiraţa havası, hop zeçka, fırli, naşey taa gösterdiydik. Naşey taa dört türlü, hepsindän evelki horuları, ani büün hepsicii becermeer. Uşakları da üürettiydik. Bu nesoy oyun adı? Bu fırli. Bu oyun vardır gördüüm kimi oluşlarda, ama onu taa çok oynêêr yaşlı insannar, çünkü gençlär geerdän bilmeerlär onu. Gözäl oyun. Giimneriniz dä gözäl. Gözäl. Hem savaştık, harakter dä göstersinnär. Te ne istedik. Bu uşaklar profesional oyuncuları, onnar te düz avaya giderlär. Te bu uşaklar, ani bizim şkolanın üürencileri. Ama açan üüredärdik, dedik, ani profesionalizmanızı brakın bir tarafa, da gösterin haliz, nicä bizim dädular, babular oynadı. Adamnar kendi harakterlerini lääzımdı göstersinnär, onnar taa çalışkan adamnar. Ama kızlar, karılar, onnar enik onu, onnar utancak. Onnar zeedä dürtülmeerlär çok, ayaklarını oynadêrlar, ama güüdesini çok oynatmêêrlar. O için te bu harakteri dä istedik göstermää. Gagauzların haliz nicä ileriymiş. Adamnar ileri giderlär, kendilerini göstererlär, ama karılar aşıydak adamın yanında, enik onu. Bunnarı savaşêrız göstermää, annatmaa. Nicäymiş ileri karının eri, adamın eri. Diil sade te bu üstündän naşı görüner, ama nesoymuş adet, nesoy yaşarmışlar. Bir dä kullanaceklar mı, nicä düşünersiniz? Annatmaa annadêrsınız, borcunuzu yapêrsınız, ama gençlär kullanaceklar mı bunu yaşamasında? Büünkü gündä var mı küüdä bu, ani adama taa büük saygı olsun? Çünkü biraz döndü bu taraftan da, ölä mi? Şindiki gündä karıya taa çok saygı olêr. Ölä lääzım olsun, karıyı başladılar birazcık taa yukarı kaldırmaa, çünkü ona da büük yük düşer omuzlarına. Eveldän birazcık taa başkaymıştı. Bana geler, Bu saygı taa korunêr. Adama saygı. Karının rolü dä diişti bakıncasına ilerki vakıta, ama diil, ani bir uurda, bana geler, taa diil olsun adam da, karı da. Var aylelär, neredäseydi bir türlü. Var aylelär, neredä taa yukarı karı kalêr, ama taa çok adam taa yukarıda. Bizdä bu taa var. Yaşansın ozaman, yaşadılsın sizinnän dä. Şükür ederim sizä, ani pay aldınız programamızda, gösterdiniz bu kadar gözäl yaşamayı liţeydä. Var umudum, ani bu uşaklar çıkarkana kendi üüretmäk okulundan akıllarında götüreceklär kendi yaşamasına gözäl oluşlar, ölä? Olacek ne annatsınnar, makar ki. Bir şeylär istärsiniz sölemää? Bu uurdan, giimnär uurundan, beki bu eksponatlar nesoy lääzım sizä, buyurun, kamera sizä çalışêr. Şindi taman var kolayınız. Kolaylığımız varkana isteerim danışayım Gagauziyada insannara, ama taa çok sanêrım, ani bizim küülü insannara. Pek çoktan isteerim sölemää, danışmaa insannara, büük bir istemäm var insandan. Küüdä taa nelärsä bulunêr. Neyiniz kaldı ihtärlarınızdan, dädularınızdan, malilerizdän, analarınızdan. Artık işlär kullanılmêêr. Ruba kulluu mu, osa tertiplär mi, osa ne dä olmasa, peşkir mi, hep, herbir evdä, ilerki evlerdä halis nesä korundu. Yalvaracam herkezini, ani nelär durêr, getirin şkolaya. Ya da bari bir telefon açın, söläyin, ani bendä var. Biz bulacez nicä, beki kendimiz gidecez, beki bir uşaa yalvaracez, gitsin alsın. Çünkü büünkü gündä bu işlär önemli, lääzımnı. Biz uşaklarımıza lääzım gösterelim hem verelim onu, neylän yaşarmış bizim dedelerimiz, dädularımız, malilerimiz. Bizim kulturamızı biz diil lääzım kaybedelim. Bizim büünkü gündä sanêrım, ani hepsimizin borcumuz, diil sade üüredicilerin, ama herkezimizin. Hem dä bir taa hep dilimin ucunda. Kulturamız bizim yok nicä olsun dilsiz. Çalışın lafetmää uşaklarlan gagauzça. Pek canım acêr, açan bizim uşaklar sokakça gider, gagauzça lafetmeer da rusça aralarında lafeder. Ama işideylän bir gagauz dilindä uşak lafeder, sevinerim, şaşêrım, başladık şaşmaa, ani kendi dilindä uşak lafeder. O için te bir nasaat mı deyim, nasaat ta diil. Bir yalvarayım, bir yalvarmak bendän. Bunu istedim söleyim. Gagauzçayı kaybetmeyelim, yaşadalım, hem dä bizim gagauz adetlerimizi, halkın paalılıklarını bölä insannarın zaametinnän yaşadalım büün, hem dä geleceemizä dä taa verelim. Saa olasınız, ani katıldınız programamıza gagauz süretleri için, sizin işiniz için, bu iş durgunmasın, ama hep bir ilerlesin. İlerleyecek taa, açan var istediiniz hem dä var büük zaametiniz. Bizimnän birliktäydi bu sabaa zamanda Agafiya Gaydarcı, gagauz dili hem literatura üüredicisi, Todur Zanet adına liţeyindä çalışan Matröna Bargan, üüredici gagauz dilindä, literaturasında. Bizimnän birliktäydi üürenicilär 11-inci klastan o Yuliya Tatar hem dä Pötr Arnaut. Sizä ii günnär dilerim. Saa olun. Programamız da yaklaştı kendi sonuna. Herbirinizä dilerim gözäl bir günü. Kalın saalıcaklan.